Ers I gannoedd y bobl gael eu lladd gan arfau cemegol, mae sylw'r byd di bod ar Syria. Erbyn hyn, mae dros 100,000 di marw yn y rhyfel cartre enbyd. Mae dros 2 flynedd bellach ers dechrau'r gwrthdaro gweidlyd yn Syria. Gyda'r brwydron yn dal I barhau, rwy di dod I Lebanon I glywed straeon y rhai sydd wedi croesi'r ffin. Heno, rydyn ni'n cwrdd â'r plant sydd wedi dod wyneb yn wyneb ag erchyllderau rhyfel. بتلاقي الجيش مسدحين ميتين على الأراضي شي 5-6 قدامنا مسطوطين قصب لأن شلناهم حطيناهم على جنب. Ac yn siarad ar Gymraes sy'n yng nghanol y drychineb ddengarol weitha mewn 20 mlynedd. Ni'n mynd I weld mwy a mwy o bobl yn symud mewn i'r llefydd fel hyn o'r rhaid. Bysa nhw ddim yn man arall I fynd. Byddech chi ddim yn byw fan hyn, byddech chi ddim yn hollol desperate. Doriad gwawr yn Lebanon. Gwlad fechan, hanner maint Cymru, sy'n gorwedd rhwng môr y canoldir a Syria yn y dwyrain canol. Es I mas na I ffilmo gyda Cat Jones o Landeilo. Ers mis Ebrill, mae hi'n gweithio yno, yn cynnig cymorth I ffoaduriaid o Syria. Yn y brif ddinas, Beirut, mae un o'r 4 canolfan sy'n cyfrestru ffoaduriaid. Hwn yw'r dechrau. O fan hyn, maen nhw'n dod fan hyn cwbl o oriau, a fan hyn ni'n cymryd y manylion a ni'n gallu trio ffindo mas ble maen nhw'n mynd I nesaf. Arbenigydd diogelu plant gyda UNICEF yw Cat Jones. Mae'n rheoli prosiectau gyda dros 20 o bartneriaid yn Lebanon sy'n cynnig cymorth I fybanod a ffoaduriaid ifanc. Mae'r rhan fwy o'r plant ddim wedi bod yn ysgol am sbel. Maen nhw ddim wedi bod yn wario gyda plant arall am sbel fawr. Maen nhw wedi bod yn ganol Syria. Mae dros 2 filiwn di Ffoi o Syria, a hanner rheini di dod I Lebanon. Ond mae'r Llywodraeth yn gwrthod caniatáu gwersylloedd mawr ar eu cyfer, oherwydd problemau hanesyddol dy gwersylloedd I ffoaduriaid o Balesteina. Mae bobl yn dod mewn i'r wlad, maen nhw'n cyfrestru fan hyn, a wedyn dim dal ble maen nhw'n mynd I fyw ar ôl ni. Sdim camps, sdim mynd yma yn sy'n fel official lle I fynd I fyw. Maen nhw'n renti tai, maen nhw'n byw mas ar hewl, maen nhw'n byw fel maen nhw'n gallu. 200,000 o ffoaduriaid Syria sydd wedi cyfrestru yn Beirut. Mae'r rhan fwyaf yn setlo'n agosach at y ffin da'i mamwlad. Un o'r ardaloedd lle mae UNICEF fwyaf gweithgar yw dyffryn Beca yn nwyren Lebanon. Rydyn ni nawr ar y ffordd i'r ardal yna, lle mae nifer o ffoaduriaid Syria yn cyrraedd y wlad am y tro cyntaf. Ardal wledig yw dyffryn Beca sy'n enwog am ei gwynllanoedd. Erbyn hyn, mae miloedd o deuluoedd yn crafu byw ger y grawnwyn. Mae'n y real contrast o ble ni'n drifo trwyddo fe ar hyn o bryd. Ar bob ochr y hewl ni'n gweld marfiniad, o wedyn rynt ni'n dechrau mewn I ardal ble mae lot o beth ni'n galw ITS, Informal Tented Settlements, ble mae'r ffoaduriaid Syrian wedi dod I fyw maen nhw wedi croesi, ar ôl croesi mewn I Lebanon. Ar gyrion tre Zale, rhyw 20 km o'r ffin de Syria, gyrraeddon ni gasgliad o wersylloedd o'r enw Al-Faida. Mae UNICEF yn gweithio gyda phartneriaid yma I geisio rhoi addysg a chymorth sylfaenol i'r plant sydd I Ffoi. Ond dyw I ddim yn hawdd. Mae'n galed iawn I fynd tent I tent I tent I tent. Sa'n ni ddim yn modd I gyrraedd pawb. Ni siarad o miloedd o bobl yn yr un lle. Felly ni'n trial mynd at y llefydd mwyaf. O leia, wedyn ni 20 o tent neu 20 o teuluoedd yn byw gyda gilydd, a wedyn mynd mas o hynna. Cyrraedd y bobl yw'r sialens gynta. Mae'r geia ar gyrraedd, a bydd angen amddiffyn y plant yma rhag y tywydd garw.
Erbyn mis nesaf ni'n mynd i weld eira yma, mae'r gia mynd i ddechrau dod yn weddol o gryf. Yn y part yma o'r beca mae'r tywydd yn mynd yn o'r iawn. Ni'n gweld mae rai o'r plant sy'n mae heddi maen nhw'n drotnos, so maen nhw yn crysau tŷ lan i fan hyn. So un o'r pethau mwyaf ni'n mynd i dechrau mewn bythefnos yw roi mas dillad gia i'r plant a roi sgidiau bod ti'n neud yn siŵr bod nhw'n cadw'n dwy. Yn un o bebyll UNICEF, mae 2 chwaer yn dysgu plant eraill y gwersyll am beryglon tân. Mae Hannah a Myrna yn byw yn Ffoi ers 2 fis. Gweitha'r caledu, maen nhw'n wneud y gorau o'i bywyd newydd. مبسوطة إني هون عم بدرس وعم بعرف أكتب وأقرأ. Wnaethon nhw adael Damascus gyda'i mam, ei tad a'i 2 chwaer. Ond wrth ffoi o Syria, nath trasiedi fwrw'r teulu. أختي هنزادة ماتت صغيرة برميل مي. نعم؟ كان عندي أخت صغيرة هنزادة ماتت قلب برميل مي. وين ماتت؟ Yn ôl athrawon a gweithwyr cymdeithasol y gwersyll, mae nifer o'r plant wedi cael eu creithio gan yr erchyllderau maen nhw wedi gweld. Mae nifer wedi dileu atgofion eu plentyndod, a'r wers hon yn ei hatgoffa o ddaearyddiaeth, diwylliant a hanes ei mamwlad. Un disgybl yno yw Khaled al-Mjali. Mae'n 12 oed a di gweld pethau ofnadwy wrth ffoi dros y ffin da'i rieni, ei frawd a'i 2 chwaer. بتلاقي الجيش مسدحين ميتين على الأراضي شي 5 6 قدامنا مسدودين قصب لأننا شلناهم حطيناهم على جنب. Roedd e'n dweud bod wedi bod yn Lebanon ers 2 blynedd. Nes i holi sut effaith roedd y siwrne anodd di cael arno fe. بعدك متضايق من هالشي ولا هون هلا صرت عم بتشوف اشياء؟ ليش؟ شو اللي مضايقك؟ إنه الجيش مسدحين. Bod Khaled yn benderfynol o barhau ei addysg, mae hefyd yn gweithio 5 awr y dydd yn codi grawnwyn neu datws. Mae'n ennill $2 sy'n talu am ddillad a bwyd iddo fe, ei frawd a'i 2 chwaer, sy'n gyd yn ddall. Roedd e am ddangos ôl y gwaith ar ei ddwylo. from the فرجيني ايديك في حبة في ظهري فرجيني ايديك هلا بعدين بنفرجي الحبة بالظهر بيوجعوك ايديك؟ ايديك بيحرقوك؟ Mae llafur plant yn broblem yn Nyffryn Beca. Fore tranoeth, Roni a Cat Jones ar ein ffordd i gau tatws, lle roedd 200 o blant a menywod o Syria yn gweithio. Codi tatws i wneud creision o'n nhw. Maen nhw'n cael eu casglu o'r gwersylloedd lleol am 6 y bore ac yn gweithio tan 3 neu 4 y pnawn. Cyflog o $4, tua $2.50. Maen nhw'n ennill am ddiwrnod y waith. Ydych chi'n cerdded mewn i unrhyw lle i cael rhywbeth i bita yn unrhyw man o Lebanon. Am un platwr bach o fwyd neu un sandwich chi'n talu yn bwyties $3, $4. So mae hwnna'n un pryd o fwyd i un person unwaith mewn dydd. A na faint bod nhw'n cael am dechrau 6 o gloch yn y bore gweithio nes 2-4 o gloch yn y pnawn. Bron i am siarad â rhai o'r plant oedd yn gweithio yn y ceau. Ond pan wnaethon ni hynny, daeth un o'r bosses ato ni i holi beth o'n i'n neud. Wnaethon ni benderfynu holi fe. Do you ask their ages before they come? Roedd e'n dweud i fod e ddim yn hoffi cyflogi plant, ond bod teuluodd y Syria yn ymbil arno fe mwyn cael arian. Ond nath e hefyd ddweud fod plant yn gweithio'n galetach na menywod hŷn. Ni ddim yn gwybod oedd e'n dala gwddwg y ferch fach na tra bod e'n siarad. Oedd e'n dala gwddwg i o tu ôl. Mae UNICEF yn poeni am y ffordd mae plant a menywod fan hyn yn cael eu trin. Ar ôl siarad â'r bos, gaethon ni rybydd i beidio ffilmo sgwrs arall gyda unrhyw blant oedd yn gweithio.
Ni wedi gweld heddi dy fe, ni wedi trio siarad â ambell person. Dyn nhw ddim wir yn cael siarad gyda ni, nhw. Na, maen nhw'n fysi a mae yna problem hefyd sa'n ni'n trial mynd atyn nhw, gallu nhw bod yn problem gyda'r gwaith a gallu nhw colli swydd. A felly ni gallu creu mwy o problemau trwy trial helpu nhw. Cyn y rhyfel cartre yn Syria, pobl Lebanon fydde mwyafrif y gweithwyr yn y caeau yma. Ond erbyn hyn, mae plant o Syria yn fodlon wneud eu gwaith nhw am gyflog is. Yr ifanca oedd yn gweithio pan o'n ni yno, oedd merch fach 8 mlwydd oed. Sut ydych chi'n teimlo am weld plant o'r oedran yn gweithio yn wneud y gwaith yma? Mae'n galed iawn i weld nhw wrth gwrs. Wrth reiter y plant mae gyd bod yn yr ysgol. Beth i ni'n ymladd gyda, mae'n galed iawn i weithio mam o teulu ffrin. Os mae wedi dod draw o Syria, mae 10 o blant arall i ddisgwyl ar ôl nhw gyd. A mae'n galed iawn i weithio dyle ddim bod yn cael y plant yn gweithio, dyle nhw gyd bod yn yr ysgol. Beth i ni'n trial trefnu fel UNICEF i bod ni'n cael nhw yn yr ysgol, ond y rownd i'r oriau maen nhw'n gweithio fan hyn. Yn yr ail ran, byddwn ni'n teithio i'r ffin a Syria, lle mae mwyafrif y ffowyduriaid yn cyrraedd Lebanon, ac yn gofyn a fydd y gwrthdaron gorlifo o Syria i wledydd eraill. Os na bryder felly bod tensiynau yn mynd i gynyddu yma yn Lebanon hefyd, a falle bod gwrthdaron yn mynd i ddigwydd dros y ffin yr ochr yma i'r ffin hefyd. Wrth gwrs, mae hwnna'n bosib iawn. Yn Lebanon, mae Cat Jones o Landeilo yn gweithio dy ffowyduriaid o Syria. Nes i deithio gyda hi i'r ffin rhwng y ddwy wlad. Ganllath o'n blaen ni, mae'r brif groesfan. Mae tensiwn amlwg a phobl ar biger draen. Doedd dim caniatad yn ei groesi'r ffin nac i ffilmo'r ardal yma, oedd yn cael ei phlismona gan y lluoedd arfog. Y mynyddoedd yma tu ôl i fi yw'r ffin rhwng Lebanon a Syria. Hon yw'r brif hewl rhwng y ddwy wlad a mae Damascus rhyw 30 km o'r pwynt yma. Dyma lle mae'r rhan fwyaf y ffowyduriaid yn cyrraedd Lebanon am y tro cyntaf. Dafliad carreg o'r ffin, mae UNICEF yn ariannu cynllun mewn ysgol leol i blant o Syria. Mae nifer o'r rhain a phroblemau seicolegol. Ni'n gweld bod plant ddim wedi cysgu yn y nos, bod plant yn glychu'r gwely, bod plant yn llefen yn ystod y dydd, maen nhw mas o'r ysgol, maen nhw ddim yn ymdopi ar y dechrau. Ond beth ni'n gweld ar ôl cwbl o misoedd pan mae'r sefyllfa wedi stabilisio tym bach, maen nhw yn gwella. Yn yr ysgol, roedd Cat Jones yn awyddus i siarad â rhai o'r plant sy'n elwa o'r cynllun. Un sydd ddim yn hapus yn ei gartre newydd yw Ali Altinawe. شو أكتر شيء ما بتحبه إنك موجود بلبنان؟ بس أني طلعت من بلدي ويمكن ما أقدرش أرجع عليه. Mae'n 12 mlwydd oed ac yn Lebanon ers 2 flynedd, ond mae'n gweld eisiau gartre ac yn enwedig i ffrindiau. هو أهرع أصدقائه بسوريا. أكتر شيء زعلان من لأنه ترك بيته وعائلته. مين أكتر شيء كنت تحب من أصدقائك بسوريا؟ واحد اسمه خليل وأحمد ويونس. وين هن هلا؟ بس ما بعرف. Maen nhw'n gweld y nifer o bobl sydd wedi cael eu lladd yn bob dydd yn Syria. Maen nhw'n cael glywed pwy pentrefi sydd wedi cael eu strwa neu wedi cael eu hwthu lan. Maen nhw'n gweld beth sydd wedi bod yn ymlaen yn Damascus. Maen nhw'n gweld y nifer o bobl sy'n dod nôl mewn i Lebanon bob dydd. A wrth gwrs mae'n cael effaith ar y plant. Maen nhw'n gwybod beth sy'n ymlaen. Maen nhw'n gweld bob dydd. Mae dros 20 o bartneriaid y UNICEF yn cynnig cymorth i blant sydd i Ffoi. Yma yn Majdal Del Anjar, cyngor ffowyduriaid Denmarc sy'n trefnu gweithgareddau'r plant. Mae'r Cenhedloedd Unedig wedi talu 30,000 o ddoleri i rhentu bloc o fflatiau ar gyfer ffowyduriaid am 2 flynedd. Mae 19 teulu'n cael lloches yno ar hyn o bryd, a fan hyn nes i gwrdd â Ayman Mla. Ddwedodd wrtha i fod eisiau aros yn ei gartre ar gyrion Damascus, ond wrth i bethau weithygu ym mhrifddinas Syria, roedd ei wraig yn mynd i gadael. ما أخذنا شيء معنا، قلت لها مرتي شو؟ قالت لي معنا غير لبنان هرب ابني، لأنه رح يصير معها انهيار عصبي، شافت عمتها تقوصت وقرايبينها تقوصوا، وصار قصص كثير يا بنت الحلال، قلت لها نطلع. Ddath ei Lebanon gyda'i wraig, ei 4 plentyn, a'i fam a'i frawd yng nghyfraith. Mae'r 8 yn byw yn ystafell yma ers bron i flwyddyn.
Maen nhw'n ddiolchgar i bobl Lebanon am y tos uwch eu pennau, ond yn poeni am y dyfodol. فهمتي مثلا اول ما اجينا نحن هفونا ولبونا والله وما قصروا معنا بس ما عطونا شافونا نقول لك شغله يعني هذا مو يعني عن ارض مطعوم هو قاعد غريب مع احترامي شو بده يكون بده شوي هيك مضغوط وبالضغط شو هو اللي يولد انفجار معنا شو بيصير يعني هن بيزعلوا منا فهمت علي شلون بالعكس نحن طبيعيين بدنا طبيعه نحن بدنا اهل الطبيعه واهل الامان بالعكس عم ننزل لعندهم مشان نضل بين معنا ود وامان فهمتي يعني بالعكس طيبين جماعه فهمت. Wrth deithio o ardal y ffin, glywon ni fod brwydro di bod ar yr hewl rhan ni wedi teithio arni, rhwng yr LAF, sef byddin Lebanon, a phobl o Syria. Ni newydd cael gwybodaeth bod 3 Syrian wedi cael eu lladd prynawn yma o ddrwy fath o ryfel ar nhw a'r LAF. A mae 3 wedi lladd, so ni ddim yn rhagor o gwybodaeth, ond mae'n debyg bod y tensiwn bach yn uchel draw ble ni newydd bod nawr. Yn hwyrach, gaethon ni gadarnhad mai 2 ddyn o Syria gath eu lladd gan fyddin Lebanon ar ôl cael eu ffindo'n cario belt ffrwydron, gynnau ac arfer eraill. Gath 2 ddyn arall hefyd eu hanafu yn y gwrthdaro. Wrth gwrs mae rai cadw llygad ar y sefyllfa, a mae gyda ni bobl yn y swyddfa sy'n cadw llygad 24/7, a mae yna gyda ni system weddol o deit o ddiolgerwch rynt tu fewn i'r UN. Felly ni'n cadw llygad ar y sefyllfa, ond mae'r fath o beth ni ffili stopo'r gwaith a bob peth bach yr un sy'n digwydd, felly ni'n cario ymlaen. Mae gwrthdaro cynyddol yn y wlad, gyda brwydro dyddiol rhwng y rhai sy'n cefnogi a gwrthwynebu arlywydd Assad. Mae rhai yn ofni bydd y rhyfel yn gorlifo dros y ffin. Heddi, ro'n ni wedi gobeithio teithio i ddinas Tripoli yng ngogledd Lebanon. Ond dros y dyddiau diwetha, mae yna wrthdaro mawr wedi bod rhwng cefnogwyr a gwrthwynebwyr arlywydd Syria. Mae 8 wedi cael eu lladd a dros 70 wedi anafu mewn saethu gan snipers a rocedi. Oherwydd y peryglon, dyw staff UNICEF ddim yn cael teithio i'r ardal. Felly deithio ni i'r de ac i wersyll anffurfiol ar gyrion dinas Saida. Roedd Cat Jones wedi clywed bod safle acbïau mewn cyflwr triennus ac am gymryd golwg fanylach. Mae da ni fan hyn siwa agored sy'n rhedeg rhaid trwy ble mae bobl yn byw. Mae gyda ni anifeiliaid fan hyn, ni'n clywed nhw, rhaid gyderbyn a ble mae bobl yn bita, ble mae bobl yn cysgu, mae'r sefyllfa iechyd yn ofnadw. Mae'r gwersyll mewn man anghysbell a'r bobl heb dderbyn llawer o gymorth. Erbyn hyn, mae UNICEF wedi dechrau gweithio dyn nhw ac wedi darparu tanc dŵr glân. Ni'n gweud nerfedd bod bydde bob un person dylen nhw gael o leia 15 litr o dŵr glân at bob un ygolyn bob dydd. Dy'r seis y tanker na fyna i ateb faint o bobl sy'n ni yn byw yn y sefyllfa yma. Maen nhw ddim yn ei gael yn agos i faint o dŵr sy'n eisiau bob un ygolyn. Ymysg yr 20 teulu oedd yn byw yn y bydreddi, roedd 2 fenyw feichiog oedd Ffoi o ddinas Homs. A dawan nhw gyda dim ond y dillad ro'n nhw'n gwisgo. هلا لما تركتوا حمص تمام كيف قررتوا يعني انت بتعرفي هذا كثير صعب انه الواحد يقرر يترك بيته ويمشي كثير يعني غصب عنا يعني شو يعني الواحد يموت ولا بيهرب. Mae'r mamau yn poeni am lendyd y gwersyll. Maen nhw'n gofidio am iechyd y plant a'n dweud bod llygod mawr yn bla yma. كيف شايفين العيشة هون؟ صعبة كثير يعني أسوأ من هيك ما في. كثير سيئة لآخر درجة يعني. Pa mor anodd yw magu plentyn pan maen nhw'n byw mewn lle fel hyn? Anodd iawn, byddwn i'n meddwl, anodd iawn. Dyn nhw ddim lle, os mae hon mynd i cael y plentyn fan hyn yn ganol anialwch a ganol y lliwch a ganol y dŵr yma, mae'r plentyn yn mynd i fod yn dost weddol o gloi a mae eisiau ni fynd i wneud yn siŵr bod y plentyn yn gallu dod mas a mynd i'r ysbyty o leia. Mae'r sefyllfa'n wael iawn. Yn ystod y gaea llynedd, nath yr afon orlifo. Dath y llif drwy'r cartrefi a gath 2 o blant i cario i'r môr. Mae'r dynion yma yn poeni am y tywydd garw, fydd yn cyrraedd cyn hir. Mae gyda'r dyn yma i blant ei hun.
Roedd e'n newydd glywed I fod wedi cael ei dynnu oddi ar restr y Cenhedloedd Unedig o bobl sy'n derbyn cymorth. Ddywedodd e wrthai bod dim hyd yn oed pethau elfennol fel nappies, sebon a phapur tŷ bach ar gael iddo fe a'i deulu. Maen nhw'n dechrau gwneud targeted assistance odyn, a mae hwnna rhywbeth I wneud agos mae yna cymaint o bobl wedi dod mewn erbyn nawr a mae'r cost o disgwyl ar ôl bob un person yn astronomical a dim yr arian I gael I wneud yn siŵr bod bob un person yn cael yr un fath o cymorth, felly maen nhw'n trial system new iddyn nhw targeted assistance a maen nhw'n trial ffind y mas pa teuluodd sy'n angen pa fath o cymorth a I sort of narrowing it down. Mae dad hefyd yn byw yn y gwersyll. Nath Mohareb Khalifa ddangos I gatre newydd I fi. Mae e'n byw yn yr hen feidi yma, gyda 5 o bobl eraill. والله يا أخي ما لي كيف في أنا ما بتمنى يصير هالشيء مين عم يموت كلهم أخواتنا وأهلي Roedd y ffarmwr 58 oed di gadl homs ar frys ac heb unrhyw eiddo. Mae'n talu $75 y mis am gael byw yma. كثير صعب انك تطلع من بيتك اللي هو طابعين وهيك وتجي تقعد هون شو بدنا نسوي؟ شو بدنا نسوي؟ بدنا نتقبل حكم الله ونشكر اللبنانيين احنا انه استقبلونا مقاوينا عندهم هون الحمد لله رب. I fod e'n ceisio cael gwaith yn Lebanon, mae'n dweud bod hynny'n galed. Ac am bob diwrnod lle mae gwaith ar gael, mae 10 niwrnod lle dos dim byd. Thank you very much. We really appreciate that he lets us into his home. شكرا كثير عمو متشكرك لانك انت سمحت له يحكي معك وسمحت له انك تفوت له. على راسي ولو على راسي من فوق انتم اخواتنا واهلنا. He said you are like brothers and you are a family so Shukran. Mae UNICEF yn ofni y bydd nifer y ffoduriaid yn Lebanon yn dyblu I 2 filiwn erbyn diwedd y flwyddyn nesaf. Mae'n y bryder bydd nifer cynyddol yn cael ei gorfodi I fyw mewn gwersylloedd fel yr un yma. Fel chi'n cadw bobl yna, fel chi'n cadw plant yn iach yn y sefyllfa yma. Beth I ni'n becso'n fwyty fe yw tra bod yr ymladd yn Syria yn mynd mlaen o hyd, mae rai sydd wedi dechrau off yn talu rent yn llefydd yn Beca enghraifft, ar ôl blwyddyn a hanner, maen nhw'n redeg mas o arian. Stan nhw ddim yr arian I cadw fynd, a ni'n mynd I weld mwy a mwy o bobl yn symud mewn i'r llefydd fel hyn o'r rhaid. Stan nhw ddim yn man arall I fynd. Byddech chi ddim yn byw fan hyn, sa'ch chi ddim yn hollol desperate. Yn ôl y Cenhedloedd Unedig, mae'r brwydron Syria di achosi'r drychineb ddengarol weitha mewn 20 mlynedd. Tra bod y rhyfel yn parhau, mae'r miloedd sy'n ffoi dros y ffin yn gweddio am ddiwedd i'r lladdfa. Wythnos nesaf ar y byd ar 4, ydy ymdrechion I achub byd natur yn bygwth bywoliaeth rhai ffermwyr, a pam bod cynllun I warchod yr ucheldir di holli cymuned. Mae wedi costio miloedd ar filoedd yn ariannol. Mae wedi costio yn straen, dweud y gwir. Y byd ar 4, nos lun nesa am 10 ar S4C. Nesa heno, golwg ar berfformiad Gareth Bale a goliau gwych Cymru dros y penwythnos yn sgorio.